Aki direktamente for di Semeleerstraat 8, un kas den e bario di Kasan di Pueblo, kaminda ku un idea a nase i un dia ta desaroyando pa trese un bunita ambiente den e bario di Kasan di Pueblo na Monserrat na Nort. Ayer anochi nos por a kompartí ku siudadanonan di e bario aki e pensamentu i idea di un skol di músika aki nan mes den Semeleerstraat. Hopi ambiente tabatin, un trio bunita ku Carlos ta bin kuné di hóbennan a resoná den e bario tambe i a krea di biaha e ambiente kual nos ta premirá nos dilanti pa lokual ta trata e skol di músika aki den e bario di Montserrat. Na momento ku bin ku inisiativa asina, nos ta trasele, nos ta tumele man habrí i foral si nos tin di esaki ta bai hasi ku nos ta bai trese e hóbennan huntu, nos ta trese e mayornan huntu, e adultonan mayor tambe ku ke partisipá na proyekto asina huntu. Dus pa FCCA e tabata komo un honor i nos no a duda tampoko pa nos bisa ok si ta bon. E inisiativa bèrdat a sali di Minpres, despues ku e tabata kana kinana den kaya i era ripará, hey, tin un kas einana, nos por us'ele pa un bon kousa i mi ke trese músika den bario, mi ke trese mi ke trese oportunidatnan pa nos hóbennan por desaroyá nan mes por ariba e terenonan aki. Nos a tum'el, nos tabata e tabata un telefontje, anto nos a kumsa papia derover i nos a mustra tambe ku nos ta dispuesto pa yuda. Well, Muziekschool ta hopi excited pa ku esaki. Ta un capitulo nobo den den nos den locual nos ta haciendo. Nos ta bay drentando mas mas diep den e den e barionan. Muziekschool caba ta na Vondellaan y na San Nicolas y na Santa Cruz, pero awoki nos ta bayendo mas diep den e barionan. Anto wak tur e oportunidadnan cu nos por duna na hovennan, adultonan den e barionan pa asina pa nos desaroyá nos pais di un manera mas harmonioso. Nos ta sumamente entusiasmá, nos ta mira ku e plan i e idea aki ta hañando forsa i forma tur dia i huntu kuné e optimismo i e kerensia ku esaki ta e manera tambe pa aserká renobashon di bario, renforsá lasonan den bario, krea speransa i optimismo i perspektiva tambe pa tur ku lo atendé na e skol aki, poniendo un oportunidat pa nan haña nan talentonan desaroyá i kon bunita e por ta ku e skol aki ta bai yama e Porta pa Harmonia. Tumando lès di muzik, bo ta elevá bo kultura. Mas bo siña di muzik, mas bo siña di muzik, harmonia, komposishon, bo ta elevá bo kultura riba ful e panorama di muzik.